Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Shirley, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan nila kay ko Gary Carantes, kan anak ko ani Xavier Ken from Karen Carantes. Bimayog family iti pagrangayan, kan Bulasket family ti Ramon from Samson Bulasket. Gagayam ko ada ate Antoinette kan ate Jonaline iti Hanghao, Hong Kong from Jocelyn Castro. Viernes family tinamilangan Alfonso Lista Ifugao from Crishay Vierne. Shout out kada Virgilio Salem, Rena Den Lapios, Rose Sabas Aquino, Marilyn Fragata TV, kan Romel Lambotan. Soriano kan Ancheto family ti Dorongan Valerio mga Taram Pangasinan from Edna Ancheta. Tulyaw kan Malilin family ti Sitio Divisoria Kamasi Tumawini Isabela, especially ti Liamelo family from Magdalena Cabatuan ti Kuwait. Makablaawan Daninita, Leyte, Bingbing, Kikay, Olivia, Josie, Kapitan Raimundo Apolonio, kani Marites di San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan. Ulitag ko ni Orlin Balalio,
Ikit ko Marlene Monje, Rosie Leno and family from Michelle Pailano de Libertad, Cagayan. Junjun Taberna, AJ kan JR Taberna from Nuvilin Taberna. Antolin kan Dumenden family ti Purok 2 Parudon Sur, Apari, Cagayan from MJ Antolin. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith kan Noli Andes Jr., ti Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Shout out kada Terence Kaampued, Geraldine Larocco kan Jasmine Rivera. Happy birthday Nanay Rosita Tolentino from Arlene Palentino. Amin akakabagyak dita San Nicolas, Ilocos Norte from Rolly Rosales de Melbourne, Australia. Alma Ramos, Brave Ramos, Mary Jane, Jenny, kastamat ni Hilda Bautista, Leia Sandoval, Nori Sibayan, Andrea Apigo, May Abuan kan Lumboy family, Tiribswan Nagilian La Union, from Bobby Gutierrez, di Vancouver, Canada. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Shirley. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras siya mang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamotan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad na klaangan manang itinagan a Shirley, may sa ka single parent, iso nga ingka gumaak ti nagtrabaho diti balasiw taaw, tapno mapagturpos ko ti kakaiso na nga anak ko iti kolehyo. Amin arigat kat kabaalak asarangten para itinapintas ang masakbayan na. Nakasaganak nga agsakripisyo para kankwana. Sumagmamanumutan atawan ti kaadak ditoy. Katapno na sayod ti amin manang, rugyak man ti agsalaysay. Bili ba ka talaga iti kinagagat mo, Sister Wet? Agasam, takanayon ti pa nag-overtime mo. Sayang mat ngamin, Jet. Kan awan mat lati papanak tunggal day off ko. Iso agtrabaho aklaangan. Awan mo tanti inanam. Mano atawanan nagkaduwata dito. Nyam iso nga iso aramid mo. Kan nakimimpad ka. Gastusan mo ati bagim. Ay na, madanon to dayta. Ngamno ita, masapon nga ika gumaak ti agtrabaho, ta-graduating ni Bimbo. Ado ti babayadan, agraman pa'y boarding house na iji syudad. Sa bagay? Ay na, nagri ka ta talaga tagmay-may sa amang manggadan niya, Sister Wet. Wan nga rod, awan mo't namnamaak no di ti bagiklaan. Amo mo't a single parent ta. Apay nga minadi mo pa'y laaklunan, di agar aram kon ka customer tayo, tapno damutin akabinadang mo. Ay na, jak kayat nga da kagudwa ti anak ko iti atensyon ko, Jet. Ha? No madanon to dayta, madanon latta, ngam saan pa'y nga ita. Kaano pa'y? Inton bakit kanton, kat saan ka na makakunail? Ay na, sika talaga, tila pagproblemaam. Sige ka, sika ti may stress. Ay, panahon ka man langan, Sister Wet. Ituloy tanto langan tag chismis, inton madamdama. Lari anak, kumusta mo't nga tandi ka anak kami jay Manila? Nay, apay akalata na lagi pyo dayta, nanang. Nasayat latamot ati kasasaad na ijay, tagad-adal kat nga rod. Magmagan mo't lang at iti husto nga oras. Abangan numabaybayan na mo't tanti bagina. Nanang, baron dya po ko yo. Amunan tararamidan na. Apay aya pagdandanagan nyo pa'y lae. Wala, taadayo kat nga ron dito ay antayaw.
Agasam nga'y tinapan na nagadalan. Ijay pa'y Manila ang nakaad-adayaw. Kat isumot nga ron ti kayat napagadalan, kan may sa imanugot matina na sana ya. Agasam nga'y ti gastos ni Shirley. Agaabang pa ay iti pagnaadan na ni Bimbaw. Malaksid iti gastos na kaagad-adal. Isong ardarumbang lang nga mapanunot ni Bimbo ti rigat siya inanay di balasiw taaw nanang. Saan nga minasinsinan ti manggad di balasiw taaw? Hanggang sa nabali, maudi mo ten atawan na ito ni Bimbo iti panagadal na. Aglepas man nga minan ti may sa semestre. Maudin to na semestre na iti koleyo. Makaangos to mo ten adya inana. Ay, sapay lako mga road. Tapno makaawid mo ten ni Shirley. Nabayag mo ten ni Jay Macau. Wala nang. Mamati kay palubos ti Diyos dayta. Iso ang masiguradok ang mapasamak. Itay pa, saan ka matagtagari, Leia? Saan ka kadaan naragsak na nagkita tamanen? Apay kit din na saan? Kuamin. Una yan? Nagunagan day tasan na ay. Apay, Leia, anda ka di parikot? Inungtan na ka manin ni ikit mo? Kanayon mat. Narwama kon. Ano saklatan tapno makaadalak. Aramida mo ti amin na trabaho sakbaya sumrag kay ti pagadalan sana ya? Amuklatan kat no kasta ti jar mo. Sigurado anabambannog ka manen, sakbaya nagklase ka. Ay, nagrigat nga ron ti kasasaad ko. Simuro tak kadakwada dito Manila, taulilak nga rodan adamang. Kayat ko nga minti makaadal. Iso asimra kakababao nanda, basta pagadalan daklakit di. Wen, ngam nalabos mo tar aramidan dakan ka. Ano saklatan naging gay ti kabalak? No pamanawak kadakwada, awan mo't papanak. Nadala ko mati maitulong ko, aramidak. Ngam agpadpada tamot ngamin ni agad adal pa'y laeng, Leia. Hello, Bimbo anak. Kumusta kan? Nasayat mo't nanang. Awan ka di trabaho yun, ta? Day off ko. Kaya't ko kumati sumrek ngam inawis na po tay katrabahwak. Mapan kami kano agpasyar tapno makarelax kami mat. Unmat namin ananang. Sana pasig ka trabaho. Narigat nagsakit kayo dita. Di nakpagdanagan anak ko. Oh, kumusta nga iti panagadal mo? Nasayat mo't nanang. Dandanin malpas ti umuna a semestre iti maudi atawon ko iti koleyo. May santulangan na semestre, aggraduara kon. Ay na, magagara na kun anak ko. Malpas tumutan ti kalbaryo ta adwa. Ika gumak ti makagraduar nanang. Kahit kung agawid kayon to ditoy, tapno aginana kayon tumutan. Talaga nga agawid akto anak ko. Takayat ko asaksyan ti panagturpos mo. Kas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko manang Emmy, may saka single parent, iso asyak lang ti agtrab-trabaho para iti panagadal ti anak ko. Jakmat sayangan ti bannog ken sakripisyok, taamok nga agad-adal ana imbag ti anak ko.
Kat kastaunay aragsak ko idi may salaangan atawan kat aggraduaran ni Bimbo. Mabalin konton ti ag for good dita Pilipinas kinunkunak iti bagik. Iso nga ikagkagumaakmat ti makaurnong para iti pangrugyak to no makaawid akon iti pagilyan tayo. Sister Wet, talagang awan iti bukabularyum ti balikas nga inanaan niya. Ha? Apay ka di manan, Jet? Metcheng, agdamag ka pa'y laeng. Pudno pinagustuhan na ka nagpalpaliwa iti na minsan. Ngamita, pasig mo nin at trabaho tininto na rem. Amumat no apay, saan ka di friend? Sa bagay matkit di ang mga naan niya ti mapasamak ka no abuswam ti bagim, Sister Wet. Di na ka di pagdanagan, tawan ti dakas ang mapasamak kanyak. Kanayon nga agan-an nadak. Nasayata nakaawid ka, Apok. Ay, mailiw ako na yun kan ka. Oray sak mo't, Apong. Isa nagawid ak. Ta kakaiso na long weekend ita. Ken kaya't kumot ti lumangabi ti presko nga angin di probinsya. Apay ay, Apok. Saan nga minakas dito ijay syudad, Lola? Nakasasok ijay kan nagado at tao. Ay, agpaisot ako na, Apok. Owen gayam. Ayan ni Uncle, Lola. Adalap-lapas ang trabaho iti kumpare na. Madamdamalaang adanday jay. Nalagi na nakapok. Tay naman mang tiliw itay itarakan ko anitib amanok. Tay lutuan ka man iti sidam. Wow! Day tati kay kat ko unay dito, Lola. Ti kanay na kailiw ko. Tiluto yo. Kayat ko, pabalunan dakto ko mamot iti adobo anitib amanok, Lola Ay, wala, Apok. Agpatiliwak to pa'y itidwa. Taadubwak na yawid mo iti Manila. Agyaman ak, Lola. Naimbag man ta nakaawit ka, Bimbo, kaanakan. Mailiwak ngaminan kada kayo kan ni Lola, Uncle. Kan may sa, long weekend namin. Iso ngay di awanan klasik itay malam, nagbiyahe ako na Dagos. Kat kumusta mo ti panagadal mo ay? Nasayat mo, Uncle. Dandaniak nga ro na naggraduar ni palubos ti Apo. Sigurado akas taon ay tirang sakti inam. Agasong nga iti sakripisyo na iti aprod tapno mapagadal na kalaeng. Unard, Uncle. Imbagakmat kan kuana nga apama na makaturpusak kat madaanak ton iti permanente a trabaho. Pagawidak ton ni Nanang. Magustuak da ita planom kaanakan. Alangarod, lalaingam ti agadal tapno makaturpos kanton. Kat matungpal mon ti planom para kan ni Nanang mo. Apay ngay nawis nak dito parke Leia. Awan ka diti klase mita? Sana kasi makitay. Madmati namin tirik na. Ha? Agsakit ka? Saan? Adaron bang amaamuam? Anya dita?
Ada ka di parikot? Bimbo, masikugak. Anya? Doa bulanan asaan ka nagbinulan. Kunak no dileyak laang, tasigod mo takasta. Ngam, kadagiti kalabos ng aldaw, sa bali mo tanti marikriknak. Sigurado ka, Leia? Mga nubannog mula dayta, iso akasta tiriknam ako nam. Saan, Bimbo? Nagpregna si Tessa, kat positive. Anya teramidon ta. Sigurado pagtalawan nak ni antik no maamuan na masikugak. Mga nudang ranak pay. Saan? Jack, itulok adang ran na ka. Nangro na ita tamasikugan. Makamuditan, Leia. Sumurot kan kanya ka di boarding house ko. Anya? Sigurado ka, Bimbo? Kasano ni nanang mo? Masakit ang lakit di dayjay. Numaamuan na ti amin. Amok na ita. Ngam saan kayo mo't amabalin na baybay an iti sikug mo? Patpat gan ka, Leia. Kat amok. Maawatan tumutlaang ni nanang ti amin. Nalpasan ti umuna a semester. Diya ko nag-enroll into nung may apa nagsisara. Ha? Ngam, Bimbo, dandani ka naggraduar. Maudin dahi ti a semestrem. Amok na ita. Ngam, awan maaramidak. Diyak mo't kahit ni agbisin tayo. Nangro na ita, takastan ti kasasahad mo. Anya nga ron ti planom? Diyak pa'y bagbagakan ni nanang ta amin. Tadyak kahit maupay. Ken... isupay pa kariribukan na ijay. Maamuan nan tulangan ti amin, inton agawid nga umay kuma at tumabuno iti graduation ko. Mabutangak, Bimbo. Sigurado o kagura na tanto ni nanang mo. At naditan, Leia, masapol sang wuntan. Agbero kaklangan iti trabahok, tapno at danayon ti ipawit ni nanang allowance ko kan pag-tuition ko nga aramatan ta iti inaldaw. Bimbo? Di kagdanag. Siyakti makaam mo. Makapadakas kan kati kanayon ni agladingit. Diyak kahit nga dadagas sa mapasamak kada kayo, iti anak ta. Pulos ti amok iti mapaspasamak iti anak ko manang Emmy. Basta tinamnamaak, ti padpadaanak, ken ti pakagagarak unay, iso ti panagturpusnan. Iso nga uray medyo nadagsen iti bulsa, namin pinsan nga impawit ko ti pag-enroll na iti maudi a semester, ken ti allowance na, tadyak kayat amakamtod iti gastusen ti anak ko. Awan apulos ti pamalpalat patak iti mapaspasamak ken ni Bimbo. Ultimo dananang ken ni manong ko, di daam mo ti mapaspasamak ken kuana. Gaputawan ket nga rod ti pamalpalat patak kadagiti mapaspasamak ken ni Bimbo. Impamaysakla't ta ti nagtrabaho, tapno addalat ta pangalaak iti para iti kasapulan, dagiti ipatpatag ko iti biag.
Sister Red. Itapay laang kablaawan kan. Agasem, agbungan ton ti amin na sakripisyum dito'y Macau. Dandanin ti pa nagturpos ta anakis mo. Wen nga Rojet, kasla kaano laang idi arapaap ko laang daytoy. Ngamita, dandanin matungpal. May salaangan a semestre. Iso nga agrelax-relax kamot nga Roden. Saan ka kumaapasig at trabaho? Tawan tumatan ti pagadalam. Masapol ang makaurnungak, Jet. Amo mo't akayat kung ti agtalinad iji Pilipinas, kalpasan ti graduation ni Bimbo. Kayat ko ti mangibangon laangan iti basit a negosyo iji lugar mi. Good! Mayat na ita na panunot mo, Sister Red. Anya kumapit aramidam ditoy kat adanton anak mo professional. Day tantulatan bagim ti sangwam. Di asikaswam. Barang no adanton sumangbay a love life mo. Ay, sika talaga. Day tamanan ti bagbagam. Kat saan ba mat namin analadaw ti amin, di ba? Rumbang lang agragsak kamot, Sister Red. Sayang day ta beauty. No sana pakairanodan. Anya? Ay, sika talaga. Ala, agtrabaho kakit din. Tila manan malablabid mo. Hello, Bimbo anak. Hello, Nanang. Kumusta kan dita? Daytoy, magagaran akon nga agatendar iti graduation mo anak ko. Nanang? Nagpakada akon iti amo nga agawid ka na sapsapa ngam ti aldaw ti graduation mo. Kayat ko ngamin ang maisagana na imbag ti amin iti panaggraduar mo. Kasta ka din, Nanang? Wen anak, iso anam namain nyo ti panagawid ko iti mabiit. Agbukak ton ti flight ko, apaman ang makapagsarita kami ang naimbag iti amo. Sige, Nanang. Orayin mi ti panagawid mo. Ay na, talaga nga excited akon anak ko. Ay wan gayam, anya ti kayat mo ang regalo iti graduation mo. Nanang, di yun panunutan dayta. Importante kat makaawid kayo si kakaradkad. Umdasan para kanyak dayta. Isaasan kayo kumanyag kastos pa'y. Ay na, nagsingpot ka talaga anak ko. Diyak pagbabaw yan nga impas ngay ka. Uray pa'y datalaang adwa tinagbinadang. Diyak pulos agbabawi anak ko. Masapul nagsagana ta. Imawag ni Nanang kat agawid ka nun iti mabiit. Anya? Anya nga rin aramidon ta? Agawid tan iti probinsya mi. Masapul ang madanunan na ta ni Nanang ijay. Iti isasangpot na. Sigurado ka, Bimbo? Mga nusada ka maawat da uncle kan lolam. Di kagdanag, tasyak ti makaam mo. Nasisingpot da. Amok ang maaklundan tumot lang ti amin. Sikat ti makaam mo. Amo matapas pasurutak lang iti desisyon mo. Taamo mat nga awan sa bali a pagkamangak no saan asika. Di ka baybayan, Leia. Nangrunak at adanton anak na. Agbalin tayon ton amay may sa a pamilya. Bimbo. Jak total likodan ti responsibilidad ko kada kayo ita anak ta. Nailawan tan. Iso asaan arumbang nga agbidot tamanen. Takas iti kunada nga roden. Saan ang mailintag ti biddot, babaen iti sa bali pa biddot. Kat sapay la kuma ta maawatan kan mapakawan nakto ni Nanang. Sapay la kuma.
Lola, agmano ak? Ha? Agmano ak, Lola? Bimbo, anya ti kaya tasawon da itoy. Apay akala at ti panagawid mo. Adapay kaduam. Lola, iso ni Leia, kayan ayat ko. Ay, adak di tadapok. Apay akas tatilangana. Lola? Masikog ka kade, balasang ko. Uwan, Lola? Ay, por Diyos! Lola, pakawanan da kami kuma. Masikugan ni Leia. Iso nga ingkad ng minta agawid dito lugar tayo. Sakbay asumangpot ni Nanang. Anya lang ti makunan ni Nanang mo. No kastoy ti madanunan na iti panagawid na. Sapay namnamaan na nga graduar kan. Iso nga agawid. Sakton ti makamamangilawlawag ka ni Nanang ko, Lola. Jakmot ka ba ilan natalikodan latan ni Leia? Itikasta ka sa saad na. Rumbang laang. Saan mo anayunan iti may sapay abasul tinaramid yaw? Rumbang laang atak daram tinaramid mo. Ginana kayo tamang isagana iti meriendaan yaw. Sigurado nabandog kayo iti biyahe. Balasang ko, ginana ka. Amok anarigatan ka iti biyahe. Nagruna iti kasta ka sa saad mo. Agyaman ak, Lola. Sapay la kumata mapakawanda kami. Unayan ka, anakan. Anyan da ito nga inaramid mo. Pakawanan da kanggal. Nailawaan kamin ka ni Leia. Jakmot ka ba ilan natalikodan, tinaaramid ko. Maawatan kay ti day taapunto, Bimbo. Kat dayawon ka, tamo matakdaran ti nakay pasungal ngalam. Iso na lang ta. Ninanang mo ti pampanunutag. Anya lang ang reaksyon na makita na nila iya. Kan sigurado ang madismaya day jay, tataam mo na kat agraduar kan iti mabiit, isong arod nga agawid. Makamo di tanangkal? Basta ipalawag ko kaninanang ti amin. Kaya't mo asawan, nagsardang ka na namimpinsan iti panagadal mo? Di mo't maudin dito a semestrem. Unangkal? Awanan choice ko. Jakmat kabala na paggidanan ti panagadal ko, kanta responsibilidad ko kanileya. Iso nga, imbis nga agin rolak, nagsapulak-laangan iti trabaho. Ay, anyan kaanakan. Apay ngamin ngay talangan na amuan mi da ito eh. Apay adi mo impakpakaamuan na sapsapa. Jak ngamin kahit nagproblema kayo pe, uncle. Iso nga, inkarigatak nga insakad ti panagbiag mi adwa ka ni Leia dyan Manila. Nausar mi, ultimo ti impawit ni Nana nga pag-tuition ko. Basta mo ti allowance ko kuma, uncle. Ay, sapay la kumangarod. Tamaaklon to ti inam da ito anapasamak ken ka, Bimbo. Ngumkas itinakon-akon. Dayawon ka, tadi mo intarayan ni Leia.
Shirley, adakan na anak ko. Nanang, agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos. Nalaw mo na ka anak ko. Ne, apay akaslawan ka duayo nanang. Ayan ni Manong Lari. Kuha anak ko. Adalabiit na panan na. Madamdamalaang. Adantunday jay. Nanang! Bimbo anak ko. Ada ka ditoy. Nanang! Ay na, anak ko. Mailiwak ko na yun kan ka. Naimbagmantada ka. Awan ka diti klasem. Apay nakaawid ka iti kastingal daw. Ay na, magagaran akong iti graduation mo, Bimbo. Nanang, agkid daw ako may di pamakawan. Adda kaduak. Ha? Adayam amok kada kayo. Bimbo, sino dahi ti babae? Apay masikog? Nanang? Iso ni Leia anak ko. Kayan ayat ni Bimbo. Anya, kaya't mo asawan Bimbo. Sikat ti ama ti sikog na. Pakawanin da kami, Nanang. Amo ka pa kabasulan mi daytoy. Sorry, Nana. No nagbalinak atubang iti panagraduar ni Bimbo. Pakawanin dak, Nanang. Diakon nag-enroll iti dayto a semestre. Tama si Kogan ni Leia. Nanang. Ay pasensya kan anak ko. Tadyak impakpakaamukan ka na ito'y abanag. Amok ngamin nga agawid ka. Iso anasay-saya at adito iti pakaamu ami iti kinapudnaw. Diyos ko. Nagawid na dito, idinamuan da nga agawid ka. Kaya't damadanon mo ida dito, iti isasangpot mo. Pakawanan na kami, Nanang. Jakmot kaya't atalikodan da responsibilidad ko ni Leia. Amo ka nang namnama kayong agraduarak. Ngam sana matungpal, gapoy ti kastoy na pasamak. Jak amo na niya ti ibagak. Jak ninamnama day ti apagtang. Anya nga rod. Alangan mo't nga ibagak ka sa inyo apatuluyan day ta. Anya laangan ti makuna dagiti dadakkel ni Leia. Nakasarita yu ka din. Awanan na ganak ko, Nana. Ulila ako na adamang. Iso nga imayak nakipagnaad iti ikit ko diti Manila. Nga masandak at Renato ka pamilya. Kat amo ka nakarkaro itan asandak ang maawat. No amudan ang masikugak. Anya nga ron ti planom ita, Bimbo. Kabailam ka din abyagan ni Leia. Kanti agbalinto nga anak yo. Nakaubingan kayo pailaeng. Agsapol laki ti trabaho kong, Nanang. Jakmot kayat, apati dagiti aginak at agbalinto nga obligasyon nyo. Amo ka nakaro ti sakripisyo yo, tapno mapakyadal daklaeng. Sorry, Nanang. Siya akong ti makaamu itagbalin na pamilyak. Sapay lako ma, tamatak daramday tangay bagang, Bimbo. Saan analaka ti agpamilya? Nang runa ka dagitoy apanawen. Tagtagkid daw iti pamakawan anak ko. Diyak kaya mariribok kay tayan ti trabaho. Iso nga inuray ko laangan ti sangpot mo. Awan basol yun, Nanang. Katagyamanak, tadiyo binaybayan ti apu ko yo. Diyak mo't namnamaan ang mapasamak ti kasjay.
Agam narikat mat asidiran tapay ni Bimbo. Pagyamanak mat nanang, tasaan da nakapanunot iti saan anasayaat, maipapan iti sikog ni Leia. Dayawak mat tinagbalin a desisyon ti anak ko, adi na tinalikodan ni Leia. Amo kadapa ay ka, Shirley. Nabayag nga inuray mo ti panagturpos ni Bimbo. Nagsakripisyo ka para iti panagadal na. Katawan ti tinarigagayam, no saan ati makitam nga aggraduar ti anak mo. Ada di tananang, aklunan tayon ti amin. Anyang arun ti plano bita anak ko. Saan kan nga agsubli iti trabahom, akas iti kunam ide. Kasta kuma talaga ti planok nanang. Ngam nagbaliw ti panunot ko, gapo ka dagiti nasangpotak ditoy. Iso nga inawaga kong ti boss ko, kat imbagak nga agsubli akpay. Pay lang, anak ko. Uray na paayak itinamnamaag ka pa naggraduar ni Bimbo. Kaya't ko asuportaran ti anak ko, nanang. Kasaritak ni Bimbo, kaya't ko nga ituloy na ti maudi a semestre na, tapno saan amasayang ti panagadal na. Nasaysaya at mutlaang ti maipaay na abiyag iti pamilyana no makaturpos. Iso nga agsubli ak iti balasiw tao amangged, tapno maituloy ni Bimbo ti panagadal na. Ay da, biliba ka talaga ken ka, anak ko. Talaga nga aramidam ti amin para iti anak mo. Amo yung mata ni Bimbo ti biyag ko, nanang. Iso tinagpatibker kanyak. Iso nga aging ga ita. Lumablaban nakpailaang ito'y abiyag. Nakarkaro man itan. Tadanton apu ko tananang. Amo kasimang bay ti may nga anghel iti pamilya tayo. Kat umanayan dayta, apagyamanan tayo iti Diyos. Sabali tinapasamak iti panagawid ko dita Pilipinas manang Emmy. Inararapaap ko ako yugak nga agmarcha iti entablado ti anak ko. Ngam saan anapasamak, gaputa di na intuloy tinagadal iti maudi a semestre, gaputa masikugkat nga ruden ti kaayan-ayat na. Pudno anaupayak anagawid, apaman anaamwak ti amin. Ngam nagpaidumamot a panangidayaw tinariknak para iti anak ko, gapo iti panangitakder na iti responsibilidad na. Gapo ta kadagiti saan aninamnama a pagteng, ingkadeng ko tinagsubli dito'y Macau amangged, tapno matulungak da Bimbo ken Leia. Katkalpasan ang makapagpasngay ni Leia, kidawak nga iringpas ni Bimbo ti panagadal na, tapno maipaayan na itinarimrimat a masakbayan ti aginana. Amok asaan analakaman ng Emmy, ngam ikagumaak nga alalayan ken igiya ti anak ko. Kastamot ti manugang ko, tapno maikanda itinapintas a masakbayan ti anak da. Nupay kasta, saan lata mapunas ti panggap ko nga agforgudton di tapagilyan tayo, tapno maden na akpay ti inak, bayat as ibibiyag pay. Kastamot ten a mataripatok ti apukok, ken ad-adda a maigiyak da Bimbo ken Leia. Daytoy ti pakasarita akmanang. Toy pagayam mo, Shirley.
Shirley, pagayam ko, dayawon ka itinagbalin a desisyon mo. Saan ka naupay gapo itinapasamak iti anak mo? Saan mo akinagura? No di kat timasakbayan da paylaang iti pamilyana ti pinanunot mo. Sapay kuma tati impakitam a sakripisyo ken panangipatag iti anak mo, kat agbalinto nga ehemplo, tapno agbalinto mat anasayaat a padre de pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Mapunan